ورائهم وخفاذهم ومشي كل أنكار رسول الله صلى الله عليه وسلم syadidiyah, qadidiyah, nasabandiyah syabahiyah, masudiyah, syabih Muhammad wajib masyakinah kulihim Allah yudhi darajatim fil jannah yukathiru masubati qaima sanatim yawmalluna bijahihim wa yamkuna bihim yudu alaina min barakatim wa karamatim ma'lum yusrahim nabahatim bitin wa dunya al-Fatihah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Salatu wa salaman daimaini mutalazimain ila yaumil qiyamah. Amma ba'da, hadratul karumun berhadir bersama para bapak ibu jamaah sedaya rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji syukur kita hadirkan kedatangan sanifan Allah Subhanahu wa taala yang selalu memberi nikmat taufik hidayah kepada kita semua sehingga dalam keadaan sehat walafiat. Semoga semua nikmat yang kita terima kita syukuri sehingga menjadikan kita berkah umurnya, berkah rezekinya, berkah keluarganya, dan berkah semuanya, mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Salawatullah wassalamuhu, semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita, Nabi kita, panutan kita, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menuntun kita ke jalan yang diridhoi oleh Allah melalui
syariat agama Islam. Semoga kita diakui sebagai umatnya, mendapatkan syafaat besok di yaumil qiyamah. Para jamaah rahimakumullah, adabul muallimi utawi iki iku bab nerangake tata kramane wong kang belajar. Ten agami Islam niku semua hal sedaya perkawis serba ada adab utawa tata. Kalau di dalam istilah fikih namanya syarat dan rukun. Syarat dan kita lek ngaji itu fikih ya salat enek syarat rukune. Tapi nek ngajine teng tasawuf, teng ilmu akhlak, mungkin bahasane adab utawa tata. Adabul muallimi utawi tata kramane wong kang belajar, dan tata krama etika norma iku padha. Beda ngucape mawon, kira beda bahasane. Nah itu sama, artinya hal-hal ingkang perlu diperhatikan, ingkang dipenuhi, ingkang hal-hal punika mendukung keberhasilan melakukan perkawis ingkang dipun kehendaki. Itu namanya adab utawi tata untuk memperbaiki perkawis ingkang dipun lampahi. Lil muta'allimi iku keduwe wong kang belajar adabun utawi pira-pira tata krama fi nafsihi ing dalem awak dhewe ne muta'allim. Wa adabun lan tata krama ma'a ustadihi sartane gurune muta'allim. Wa adabun lan tata krama ma'a ikhwanihi sartane pira-pira kancane muta'allim. Iki nggih kanggo kita, kanggo sedaya, kanggo anak-anak kita, kanggo kita gadah anak didik, kanggo anak didik kita sebagai pengetahuan yang telah dikonsep diajarkan dening para ulama dan terbukti berhasil pendidikan hukum. Jadi wong-wong sing saya mungkin Gusti Allah, ya saya mungkin menung. Bagi tiang ingkang belajar enten 3 tata krama atau etika adab yang berkaitan kalian dirinipun piyambak, yang berkaitan dengan gurunya, bersama gurunya, dan yang berkaitan dengan sesama konco belajar. Wa amma adabu anapun utai tata kramane muta'allim fi nafsihi dalam awak dhewe ne muta'allim iku fakasiratun mongko akeh ditata krama adab etika yang berkaitan kalih awake dhewe, berkaitan dengan diri sendiri, iso nglakoni awake dhewe. Dadi tata krama yang awake iso akhlak kepada dirinya sendiri. Minha iku setengah saking kasirah tarkul ujubi utawi tinggal nggawakake awak, meninggalkan membanggakan diri. Krasa lek awake wis pinter, ngrasa awake sing paling pinter, ngrasa awake sing apik. Niki apik niku sae, tapi lek ngrasa paling apik sugih niku sae, tapi nek semu wong apik dadi wong suci dosane sithik ora ndek dosa niku apik, tapi lek semuci bener. Wong pinter niku sae nek iso ya dadi wong pinter, tapi nek kemin bener sae. Iku jenenge ujub. Ujub niku merasa dirinya yang paling.
sehingga badai menimbulkan sifat merendahkan terhadap orang lain, mengecilkan terhadap orang lain, menimbulkan sifat niku awal. Ibadah mawon ibadah niku sae, tapi menimbulkan sifat ujub Gusti Allah sangat boten seneng. Bahkan ciri ngibadahe boten dipun umpamane ngeten niki hubungannya kali hati boten kali hati. Rajin maca Quran, merasa paling apik wis rebu maca Quran. Wong liya sing gak maca elek kabeh. Elek kabeh. Wis dhek merasa paling ahli swarga liyane neraka. Sedaya niki Gusti Allah boten demen, merupakan alamat bahwa ibadah boten ketam niku ujug. Meno semua nikmat wonten. Lah terus yang bener dos pundi harus digantungkan bahwa semua nikmat yang diberikan apapun itu adalah pemberian Allah Subhanahu wa taala. Ada min fadli Rabbi. Ini adalah karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam Quran itu disebutkan Nabi Sulaiman seorang raja yang maha diraja. Nabi Sulaiman itu istrinya istrinya kira-kira setahun orang ketemu pisan. Terus kerajaannya bukan hanya kerajaan manusia, prajuritnya bukan hanya manusia, prajuritnya jin, druwo, semut, semua hewan. Nabi Sulaiman paham terhadap semua bahasa paham. Itu Nabi Sulaiman. Raja Balqis Bilqis itu kan rajane jin. Niku lek dianak dijenengne Malika Bilqis ya berarti rajane jin. Malika Bilqis itu artinya rajanya jin. Gini ku Quran lho, ya bayai makros. Itu Quran, tapi itu raja apa namanya, ratunya jin mereka yang tunduk ke Nabi Sulaiman. Akhirnya kerajaannya diboyong ke kerajaan Nabi Sulaiman dan menjadi istrinya Nabi Sulaiman, Malika Bilqis. Kalau jenengan tapak ulang kudu ngerti, tak baru kan aku jenenge anak wedok kaya Mbah Makros. Malika Bilqis iku apa artine? Ratune jin. Nggih sae ning Quran. Sampai takluk semuanya. Dan Nabi Sulaiman dawuh dos pundi? Ketika semuanya bisa didapatkan tapi semuanya adalah bukan menimbulkan kesombongan, dawuh hadza min fadli Rabbi. Ini adalah karunia dari, dan semuanya hanyalah sebuah titik. Hadza min fadli Rabbi. Jenengan kagungan mobil jering yo ana ditulisi hadza min fadli Rabbi. Titipan mesti jadi tukang parkir. Jadi tukang parkir. Mila jadi tukang parkir terus pengenek nopo mobile montore dijupuk. Dijupuk yang sing duwe tukang parkir susah kok. Betul susah jadi tukang parkir. Jadi penak awak dijupuk sing duwe. Ada min fadli. Termasuk kita ibadah gitu. Ibadah tidak boleh ujub, tidak boleh ujub. Karena ibadah itu harus disadarkan bahwa kekuatan saya melakukan ibadah ini adalah dari Allah Subhanahu, bukan semata-mata kekuatan diri sendiri. Orang ta'allum mencari ilmu ngoten kados kita sami harus disadarkan. Saya bisa datang ke majelis ilmu, saya bisa datang ke GSM, ini hadza min fadli Rabbi. Ini adalah karunia Allah.
tidak semata-mata kekuatan saya sendiri. Jadi akan menghilangkan rasa ujub, akan menghilangkan rasa gawokake awake, menghilangkan terhadap dirinya. Wa min halan iku setengah saking kasirah atawadu utawi andap asor. Andap asor niku merendahkan hati. Merendahkan nek merendahkan diri betul Pak. Manusia tidak boleh merendahkan diri di hadapan yang lain. Yang boleh merendahkan diri di hadapan Allah. Merendahkan diri terus sujud. Yang boleh merendahkan hati. Rendah hati. Rendah hati kebalikan dari sifat man tawadhu'a rafa'ahullah. Mampaman takabbaro khodo'ahullah. Barang siapa yang rendah hati akan diangkat derajatnya oleh Allah. Barang siapa yang takabbur sombong akan direndahkan derajatnya oleh Allah. Dan ini terbukti. Orang yang rendah hati tawadhu selalu diangkat derajat. Apapun yang tawadhu selalu diangkat derajat. Dan orang yang tawadhu tidak akan pernah terkalahkan. Percaya dong. Contohnya mawon lemah tanah. Tanah ini digawe ruang tamu yo gelem, digawe omah yo gelem, digawe kandang wedhus yo gelem, digawe WC yo gelem. Orang tahu berontak sama sekali, gitu mungkin. Dan harganya semakin mahal. Tidak ada yang namanya tanah. Harganya semakin lama semakin turun, semakin mahal. Orang ditanduri nopo-nopo gak enak isine opo belas gak diolah, ya tetap harganya semakin lama semakin mahal. Karena nggone ngesor dijek-jek yo gelem, dibong dadene genteng yo gelem, dadene genteng dikipayang nggih. Tidak pernah berlunta. Apa? Maka diangkat derajatnya, harganya menjadi mahal. Ini tanah. Menungso nggih wonten. Kalau manusia tidak boleh merendahkan diri di hadapan orang, tidak boleh merendahkan harga diri. Sebab orang hidup itu yang paling mahal adalah harga diri. Dan juga tidak boleh merendahkan harga diri orang. Harus saling hormat menghormati, harus saling menutup celah, harus saling menutup aibnya orang. Man satara aiban musliman sataradhahu yubahu fid dunya wal akhirah. Siapa yang menutupi celahnya sesama orang Islam, maka akan ditutupi celahnya oleh Allah di dunia dan di akhirat. Orang yang senang rajin menutup jeleknya orang lain akan ditutupi jeleknya. Tidak gampang dibuka, tidak gampang dibuka orang lain, tidak gampang dibicarakan orang lain. Walaupun semuanya hakikatnya manusia itu jelek. Gak enak sing apik. Nek dibuka kabeh tur konangan uga. Sithik akeh, ngene nggih. Manungsa urip niku nggih coba nek dipikir mawon sing didhahar manungsa niku. Yang didhahar itu adalah sari-sari daripada tumbuhan. Sari-sari tumbuhan yang kemudian jadi tumbuhan. Panjenengan dahar napa niku jenenge sego. Sego asale saka beras asale saka pari nyesepit teng lemah pupuke napa bakale. Ya enek pupuk kandang, enek pupuk teletong, enek pupuk pabrik niku sedaya dari sari-sari tuturan. Buah-buahan, enten mangga, enten gedang, enek pisang, wis tanduri gedang, gedange buah gede, berubah wujud jadi gedang.
Hakikate panggang nggih napa nggih? Kemudian sing digembol teng jero weteng sing ngene. Setelah dikeluarkan wujudnya ganti malih balik asale. Nggih napa nggih? Tidak ada baiknya sama sekali. Manusia dicetak oleh Allah, Nabi Adam pertama dibuat oleh Allah. Kemudian dari turunan keturunan dibuat dari apa? Dari mani, air sperma. Mboten enek sing apik, nggih napa nggih? Manusia itu tidak ada yang baik. Badannya pun nggih ngoten, mila kudu ditutupi aurat, nutupi aurat. Upama ora bajunan kaya wedhus kaya sapi luwih elek. Akhirnya disyariatkan oleh agama Islam salinglah menutupi kekurangan dan jangan membuka aibnya orang. Karena manusia itu adalah makhluk yang dimuliakan. Menungso niku makhluk yang dimuliakan. Sekalipun sudah mati, manusia adalah makhluk yang dimuliakan. Sedaya bangkai niku najis. Sedaya bangkai niku najis kecuali bangkainya manusia, bangkainya belalang, bangkainya ikan. Niku mboten najis. Lek bangkainya ikan, bangkainya belalang, ajarot was samak niku halal. Lek bangkaine manungsa mboten halal. Mboten halal. Nek besi kena dirasa, plastik kena dirasa, kerdus kena dirasa, nek manungsa gak kena. Itu manusia. Jadi manusia itu makhluk yang dimuliakan. Mila dilindungi oleh hukum, dilindungi oleh hukum. Lek panjenengan mateni kucing juga dituntut hukum. Lek mateni manungsa dituntut hukum. Karena manusia itu adalah innallaha akrama bani Adam. Allah memuliakan anak turunnya Nabi, dimuliakan oleh Allah sampai sudah mati pun dimuliakan. Bagi orang-orang yang beriman harus digulung pentak sesuai dengan agama dengan baik. Ora oleh sembrono. Walaupun kena Covid yo kudu didusi api. Ora terus ora didusi dilepon ning bulan dan barang harus dimuliakan. Kalau orang-orang kafir niku kalau sudah mati mayatnya ya tetap dimuliakan, tapi penguburannya gulung pentahnya juga karpet dewi. Yang penting orang mati. Karena sudah mati. Karena sudah manusia adalah makhluk yang dimuliakan sehingga harus menjaga harga dirinya, tidak boleh merendahkan di hadapan orang lain dan tidak boleh saling merendahkan harga diri. Paham apa betul? Orang paham ya padha ora paham. Wasidaqu lan jujur. Jadi orang yang belajar nggih kudu jujur. Nek iso yo ngaku iso, nek ora iso yo jujur ngaku urung. Wae setoran urung iso yo ngaku jujur. Liyakuna supaya ana sapa muta'alim iku mahbuban den demeni mausukon terkena kena dan percaya sapa bihi muta'alim supaya nopo di dalam situasi belajar itu terjadi saling menyenangkan boten terjadi situasi sengit-sengitan, terjadi permusuhan, mungkin dari situ belajar. Ya niki berlaku mulai dari taman kanak-kanak sampai taman kawah. Ini terjadi sedaya nggih. Jadi harus dijaga kerukunan, saling hormat menghormati. Yang lebih cerdas apalane gampang rada enom ya ora leh menghina wek-wek jenis angel. Dia harus menghormati. Ra apa-apa Mbah, wis gelem apalan budal ngaji sae.
Wa min halan iku setengah saking kasirah ayat kuna yen to ana sapa muta'alim iku wakuron kan anteng dawe iki. Harus tenang, ya tenang pikirane, ya tenang sikap awake. Pikirane nggih tenang, lek boten iso tenang pikirane ya ora konsentrasi ra berhasil. Ngapalne pangkat mikir utange ya. Ndak masuk-masuk. Jadi pikirannya harus tenang. Yang orang mencari ilmu agama itu sponsori malaikat, bukan hanya manusia. Jadi ya, nopo kita tawakal mawon diserahkan kepada Allah. Dan termasuk bagian dari takwa. Orang mencari ilmu agama ini wong ngaji, niku padha karo tiyang zikir. Podo karo tiang maca istighfar didoakan oleh malaikat dan rezekinya insya Allah ditanggung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya lipat kita ikhtiar usaha, tapi insya Allah rezekinya min haitsu la yahtasib, dari jalan-jalan ingkang boten disangka lebih mudah daripada yang lain. Allahumma amin. Niku kabeh niku sing sugih Gusti sing maha kuwasa Gusti kira-kira ngono. Dadi nggih wakuron tenang. Fi masyiatihi ing dalem lumakune muta'alim gerake nggih wonten anteng. Cara cah cilik boten oleh biayapan. Nggih to. Nek cah cilik nek cah tuwek gak pantes. Adon kang ngremake turfahu ing peningale muta'alim anina dari saking ningali ilang muharramati saking perkara maring pira-pira perkara kang den haromaken. Maksude ngremaken iki mboten ningali ora kok ngremaken pelaku sekedar montor kali merem ngoten abrak. Artinya boten melihat hal-hal ingkang boten halal dipentingake. Perkara elek wong ora usah ditingali. Napa sing boten sae-sae ora usah Kenapa? Kok wonten nggih? Karena al-ilmu nur. Ilmu itu adalah nur, cahaya. Cahaya panggenane teng pundi? Teng jerone mana? Yang diisi oleh ilmu itu hakikatnya adalah hati. Maka ilmu akan masuk ke dalam hati, ngapalne akan mudah ketika hatinya bersih. Ketika hatinya bersih, hatine mboten resik balik. Jadi tolak menolak, padha karo enten lemah campur karo banyu yo gak iso dadi. Maka hatinya harus bersih. Mila sadurunge ngaji yo maca syahadat rumiyin, maca istighfar rumiyin, donga rumiyin, maca Fatihah disambungkan kepada para guru supaya hatinya sambung, ilmunya masuk dengan mudah. Nek boten angel. Dadi angel kontras. Terjadi kontras teng jero. Sing dilebokne sae, sing dileboni boten sae, ora cocok adae. Adae ora cocok, akhirnya balik mental. Itu sering terjadi, nggih napa nggih? Sering terjadi. Jadi ilmune boten lepas. Nah, orang cari ilmu agama Islam ngaji kok bersamaan dengan membaca Al-Qur'an lebih mudah. Karena Quran itu cahaya, Quran itu pembersihan. Ketika bersamaan Al-Quran dan ketemu dan sambung, walaupun disepuh-sepuhi langsung coro HP ini langsung connect, sinyalnya masuk. Mboten yo ora sambung-sambung. Ora sambung-sambung. Napa sing diomongne ngaji wae, kowe ngajine apik lucu. Lah sing ketemu lucune. Sing ketemu lucune. Padahal lucu niki yo penting. Tapi lucu ibarat makanan bumbu masakan. Nopo wong mangan itu mesti dipangan bumbune tam. Jadi bumbu itu juga penting supaya rasanya mangan enak.
tapi yang dimakan bukan bumbunya saja. Wa ayakuna yento ono sapa muta'alim iku aminan kang kena den percaya. Alama tase perkara utiyau kang den paringi sapa muta'alim ikma minal ilmi nyatane ilmu niku amanah. Ilmu niku uktul amanati ala ahliha, datangkan amanah tanggung jawab kepada hatinya. Nah, amanati ilmu niku napa? Siji sak mampune dilampahi. Ibarat tiang ngapalne Quran, belajar Quran ning lampahi dos pundi ya sering diwaca. Aja khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, sebaik-baik kamu adalah orang yang belajar Quran dan mengajarkan. Yo bangga belajar, bangga ngajarkan, ora tau maca. Yo tau belajar, mengajar tapi wis bar Qur'ane ora tau diwaca. Padahal tujuan belajar Al-Qur'an dan mengajar itu untuk membangkitkan semangat membaca satu, yang kedua membangkitkan semangat sidik-sidik nambahi ilmu yang ada di dalamnya, kemudian memperbaiki tingkah laku dalam Al-Quran. Utia minal ilmi falayajibu bi ghairi, falayajibu mengkora wajib sapa muta'alim bi ghairi maklaman liyane perkara yakrifu kang weruh sapa muta'alim ilmu. Kewajiban tiyang gadah ilmu nggih ngoten. Memang manungsa niku digawe Gusti Allah serba aneh. Tapi rahmat Gusti Allah sangat luas. Orang hidup itu wajib untuk selalu belajar. Gitu nggih. Kalau sudah belajar, amanah yang dipikulnya nopo tanggung jawab. Siji sak mampune dilakoni, nomor loro diajarkan sesuai dengan kemungkinan masing-masing. Panjenengan nggih wonten, yo saiso-isone diajarkan karo sapa, yo sesuai kemungkinannya bisa. Iso dadi guru TPQ diniyah, iso dadi guru temuni diajarkan. Yang mulang nopo kemawon diajarkan. Jadi ngoten. Kalau boten ya diajarkan kepada anaknya, diajarkan kepada keluarganya sesuai dengan kemungkinan masing. Niku tanggung jawab. Niku tanggung adab kepada diri sendiri. Saniki wa amma adabu ma ustadi. Wa amma adabu anapun tapi toto kromone muta'alim ma ustadi sartane gurune muta'alim. Iku famin haiku setengah saking adab ayat takid dayen tone kotake sapa muta'alim meyakini anafat lahu ing sak temene utamane muallim guru ustadi iku akbar luwih gedhe min fadli walidayhi tinimbang saking utamane wong tuwa lorone muta'alim. Jadi seorang murid sing belajar niku harus punya akidah, punya keyakinan bahwa guru niku luwih utama daripada wong tuwa loro. Nyapa kok ngono nggih? Krana utamane ilmu. Kalau orang tua itu harus kita hormati karena yang mendidik fisik, mendidik apa? Gitu nggih. Gula mentah gede nih sebab besok gede iki wong tuwa. Ya kaya kita semuanya. Kalau guru itu membesarkan jiwanya diisi dengan ilmu, membesarkan jiwanya diisi dengan ilmu. Mila seorang murid, seorang yang belajar, tiang ingkang belajar harus meyakini bahwa guru luwih utama saka wong tuwa krana fadilahe ilmu.
Bi anahu krono sak temene ustaz niki guru iku yurab bindidik sapa guru rukahu ing jiwane murid. Wa min hadan iku setengah saking adabun kasiratun al-hudu DP amamahu ana ngersane ustaz. Niki wajib nggih. Jadi seorang yang belajar wajib hormat sopan santun kepada guru. Itu wajib, meskipun taman kanak-kanak atau taman kawan-kawan. Sebab guru itu sebagai wasilah lantaran Allah menurunkan ilmu. Jadi wajib untuk menjaga sopan. Dan ini dicetak oleh para ulama sejak zaman riyin, sejak zaman rumiyin. Wal julusul lan lungguh fi darsihi ing dalam belajare murid muta'allim bil adabi kelawan tata krama. Dadi lungguhe sing sae, pun sae. Dadi lungguh sing apik, lungguhe tata diri-diri pun sae. Kula nek ngaji gak tau ditata. Ngeten iki ditata apik. Kula ngaji putih-putih biasanya tirik mencari sandaran hidup. Sandaran hidup nyandar. Kalau jarne mawon yang gelem ngaji bisa apik ya. Gelem ngaji wis ya kena ya ora tata jane apik sing ditata. Gelem ngaji wis sae saking murahane. Wa husnul isgha'i lan baguse nengklengaken harus memperhatikan konsentrasi. Niku seorang murid kudu ngoten. Pikirane sementara diilang nih dadi utangi gitu kan. Mboten dipikir se urung blonjo urung masak ya wis dimasak wis blonjo kan mau. Dadi pikirane konsentrasi husnul isgha'. Ila maring perkara yakulu kang dawuh sapa ustaz ing niku syaratnya ngoten nek pikirane pecah-pecah oh yo mboten masuk. Wa min halan iku setengah saking adabun kasirah talqul mizaji ninggal guyunan. Maksudnya guyunan niku banyulan banyulan nek guyunan mboten napa-napa guyu niku yo oleh guyu niku tertanda sehat kecuali dhewe terus guyu. Guyu niku sehat, guyu niku gembira. Nek muanteng ngguweken boten namung serius duarius. Mengke nggih boten leben-leben. Nggih napa nggih? Bebane abot, tapi nek kalih guyon enggak krasa, moro-moro saged. Nek guyon niku asal, sing boten asal niku banyol gitu lho. Kalau banyolan niku guyon yang tiada ada nilainya. Jadi mboten enek nilai ilmunya. Nek guyon niku enten nilai ilmunya. Dan dari ulama rumiyin nggih biasa ngaji ku guyon napa-napa wong NU ya guyon biasa. Tapi biasanya guyone niku mengandung ilmu, ada maksud. Yo guyon pinter guyon niku tandane wong cerdas kaya Abu Nawas. Ya kaya Gus Dur kan pinter guyon ngene apa nggih? Tandane wong cerdas. Nek guyon ora oleh sensitif. Sensitif niku artinya salah paham, gampang tersinggung. Guyon niku boten apa-apa. Sing penting boten kebablasan. Nek kebablasan boten sami. Wong mangan kebablasan boten sami. Wa alayam dakayen ora ngalem sapa muta'allim wairahu ing kancane wairahu ing liyane ustadhu minal ulama nyatane saking pira-pira wong alim bi hadratihi ing dalem ngersane ustadhi. Niki penting. Mahofatan krono wawatirake ayab yen to paham sapa ustadhu gurune muta'alim ana sak temene muta'alim iku ya dumuhungina sapa muta'alim ing ustadhu
antara guru satu dengan guru yang lain tidak boleh dibandingkan. Gitu mungkin membanding-bandingkan itu gampang salah paham. Jenengan garbone kagunge bandingkan karo bojone wong liya. Ya mungkin mesti salah. Mungkin apa nggih? Wis nang melu kono ae. Kon masak ning kono, kon turu karo kono. Membanding-bandingkan itu mesti sering terjadi salah. Mendidik anak itu betul-betul mulai dibanding-bandingkan. Karena memang jatai dhewe, kayak anak itu cerdas, sregep. Lah kayak anak dhewe kok gak cerdas, kira turun bawaan. Lah iku betul asal dibanding. Kan selalu dididik untuk saya, tapi tidak boleh dibanding-bandingkan. Karena akan terjadi nopo salah, menyinggung perasaan. Motivasi dorongan itu saya, tapi kalau dibandingkan ya selalu fastabiqul khairat. Memang fastabiqul khairat itu ajaran nih. Fastabiqul khairat itu berlomba-lomba dalam kesayangan. Tapi memang pun digawe teng Gusti Allah niku nas, menungso niku tidak dijadikan satu. Orang dijadikan satu kok kabeh api. Kabeh sugih, kabeh penak ditoto, kabeh pinter boten. Ampun dinas teng Al-Qur'an. Nek Gusti Allahu la ja'alakum ummatan wahidah. Walakin liyabluwannakum fima atakum fastabiqul khairat. Lau sya'allahu la ja'alakum ummatan wahidah. Andaikan Allah menghendaki Gusti Allah menjadikan umat sing siji, yo pinter-pinter kabeh, apik-apik kabeh, sregep ngaji yo sregep ngaji kabeh, la ayu yo ayu kabeh. Lah ganteng yo ganteng kabeh, nek sugih yo sugih kabeh mboten. Tapi walakin ya beluan fimanakum, tetapi Allah memberi cobaan kepada apa yang diberikan kepadamu. Ya siji-siji beda. Beda-beda sedaya itu fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Sebab ada di dalam dibalik ketidakbaikan itu ada kebaikan. Di balik kebaikan ada ketidakbaikan. Itu menungso. Saapi-api menungso mesti enak elek. Contohnya ngaji ki apik nggih. Tapi yo enak elek. Sing ora ngaji ngene kuwi wis gak kopi bojone. Sing ngaji urung iso. Nggih napa nggih? Nah itu manusia. Manusia itu sak api-apike mesti enak-enak. Sak elek-eleke enten. Ngentene nek gak ngaji ning omah ya wis iso masak. Wis iso ngedusi anake, ngedusi bapake. Ora ngaji. Bapak ini sepuh maksudnya. Karena ngaji belum bisa dan lain sebagainya. Cinta kepada suami istri yang cinta, istri cinta kepada suami itu baik. Tapi lek terlalu bukan jadi baik. Biasanya lek terlalu cinta terlalu kan bisa tapi akan menjadi bukan. Apa? Gampang cemburu, gitu. Tapi terlalu cinta dengan suaminya akhirnya dengan keluarga lain rapati cinta. Itu manusia dan dunia itu isinya ngoten. Jadi sak api-api barang sing api enten eleke, sak elek-eleke enten. Mila rumuse teng agami napa? Khairul umur awsatuha. Sebaik-baiknya perkara itu ambillah sederhana. Tengah, nek sregep aja terlalu sregep, lek pas kendo ya aja terlalu sregep, terlalu sregep sing lain ditinggal. Jenengan ngaji sregep, laporan sregep, do wisik dhewe gen oleh medali emas. Nggih didol terunut. Mengke yang lain ya mesti tertinggal. Nggih napa nggih? Karena manusia itu serba terbatas, serba terbatas.
Milo disarankan harus selalu tolong menolong dalam kesaenan dan selalu fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kesaenan. Yang sederhana pun sedaya sederhana. Nek sregep ya sederhana, nek pas males ya sederhana. Dahar nggih ngoten sederhana, nek pas seneng mangan ya sederhana, nek pas gak pati mood ya sederhana. Cinta nggih ngoten sederhana, nek pas ora pati cinta ya sederhana. Bisa jadi orang yang benci nggih ngoten sederhana, nek pas ora benci, pas seneng ya sederhana. Bisa jadi barang yang paling engkau cintai akan terbalik menjadi barang yang paling engkau benci. Ketika mencintainya sesuatu terlalu, nanti kalau benci menjadi menyakitkan hati. Jadi ngoten niku konsepnya. Rumuse kaidah wonten agama Islam, khairul umur awsatuha. Sebaik-baiknya perkara niku tengah. Lah niki kaidah niki didhawuhkan dening Imam Syafi'i termasuk min nisfiddin, sebagian dari ajaran agama. Jadi dilingin nopo sederhana. Mlaku numpak motor yo ngoten banter-banter sederhana. Ayo aja rendeg-rendeg gak teko. Dadi yang tengah-tengah. Ngapalne nggih ngoten sederhana, aja sregep-sregep sesuke nek kadung pedhot gak gelem. Sedina sregep telung dina malas. Anggur istiqomah sedina sak ayat, iki napa nggih? Dinten sak ayat. Ya seminggu wis 7 ayat. Sesasi wis 30. Daripada seminggu 30 ayat 3 minggu. Iki ketik maneh wa min halan iku setengah saking adab laya sudahu ojo nyegah sapa muta'alim, laya sudahu ojo nyegah ing muta'alim apa al haya'u isin aniso saking takon amma saking perkara layak rifu kang ora ngerti sapa muta'alim iman. Jadi ini bagi orang yang belajar sinten kemawon, kalau belum paham harus tanya, itu syarat. Tapi jangan terlalu banyak bertanya. Malu bertanya, sesat di jalan, banyak bertanya, malu bertanya sesat di jalan, banyak bertanya, memalukan. Kalau hal-hal yang tidak paham betul, hal-hal yang sulit, hal-hal yang bukan dijangkauan, betul usah ditanyakan, betul usah ditanyakan. Jadi tanya yang kira-kira ada jangkauannya. Wa amma adabu adapun taito kromone muta'alim ma'a ikhwanihi sartane pira-pira kancane muta'alim itu penting bersama-sama teman belajarnya. Iku faminha iku setengah saking adab ikhtiramuhum utawi mulyakaken ikhwanihi, harus saling memuliakan, harus saling hormat menghormati. Ini penting menjaga kerukunan. Mungkin bar ngaji tambah cerah, bar ngaji tambah gak rukun. Ini jenenge napa niku jenenge niku buru kutuk kelangan dedek. Watar etikori wakidin lan ninggal ngino-ngino ing wong siji minhum saking ikhwani mboten oleh. Jadi kancane ngaji terus dirasani gak entuk. Ora entuk dibicarakan kejelekannya mboten. Harus saling menghormati, senantiasa saling menjaga kerukunan, saling bantu-membantu supaya terjadi keberhasilan. Ini konsepnya ngoten niku para ulama. Wa tarkul istilahi lan ninggal ngunggulake alaihim ing atase ikhwan. Wa tarkul istilahi lan ninggal ngunggulake alaihim ing atase ikhwan.
artinya sami, ojo membanding-bandingkan kancaku siji kok. Ya kenyataannya memang benar tapi mboten oleh dibandingkan mungkin tersing. Nah ini cepet apalane api, ndak kae sing ngapalne wis makrote salah. Dadi yo wis ora bener, dan iku tersinggung. Ngono yo ngono tapi aja. Wa min ananiku setengah saking adab ala yaskhara yen to ora ngino-ngino sapa muta'alim bibat ilfani kelawan kendone pemahaman minggum saking ikwani enten koncone sing apalane rendah utawa nek koncone sing memang pikirane ndek dadi mboten paham-paham ora apal-apal tetep mboten kenging dihina ndak boleh direndahkan. Wa la yafraha yen ora bunga sapa muta'alim idza wabaha yen nalikane juwet-juwet sapa ustadu gurune muta'alim ba'dul qasirina ing sebagane pira-pira kanca kang cendhek akale. Umpamane nek kehendaknya guru nggih kabeh niku yo pinter nggih ta. Kabeh yo apa mula terus dibuat yo enek setoran lek gak enek setoran yo ndak semangat nggih napa nggih ndak ada motivasi. Tapi ketika teng gurune teng ustate jenengan kepalanya dereng sae nggih siniki meja dibenahi ngoten niku ora kena dihina nah bener banget faina dalika iku asbabu bukti wal adab. Faina dalika krono sak temene mungkon-mungkon niku wau. Ishar iku asbabul bukti dadi sebabe bendu, dadi sebabe marah wal adawati lan permusuhan. Jadi ditekankan di dalam situasi belajar itu tengkundi mawon panggenane kali sinten kemawon selalu menjaga situasi kerukunan saling hormat menghormati. Ya tadi saya napa saya niki konsep ulama wonten ing agami Islam dan ini terbukti sejak zaman terdahulu. Akhirnya tempundi-pundi mawon situasi belajar itu saged ayem tentrem sedaya saged berhasil sebab ilmu niku di samping ilmu piyambak niku ingkang langkung penting inggih punika manfaat lan barokah dan belum tentu orang yang lebih pinter niku lebih banyak barokah belum tentu. Orang sing luwih pinter kadang-kadang padha pinter niku pengalaman. Tapi nggih belum tentu ketika sudah di tengah-tengah masyarakat terus berkembang belum. Jadi niku sing paling penting di dalam ilmu di samping pintere pahame nggih manfaat lan manfaat barokah niku termasuk termasuk didapatkan faktor-faktor memenuhi datang toto mungkin bermanfaat. Al-Fatihah. الخير فلا تجعلنا وإياكم من أهل الشر والغير واجعلنا
ya muyassiru kulla asir inna kulla asir alika yasir yassir jami'a umurina min umurid dini wa dunya wa akhirah innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir ya Allah jam'ana Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafruqana min ba'dihi tafruqan ma'suman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.